Mātua rā ko te tamariki. Nō reira, ko ngā kura me ngā momo rauemi e ako ai ā tātou tamariki, me whānui, me hāngai, me rangatira. Kua whakaritea e Te Tāhuhu o te Mātauranga he tahua pūtea mō te whakaputa rauemi pēnei. 1.9 miriona tāra te nui o te tahua e wātea ana ki ngā kura, ngā whānau, ngā iwi, ngā kapa haka, ngā momo tāngata rōpū rānei e ngākau nui ana ki te whakaputa i ā rātou kōrero hei rauemi. Ka whakamahia ēnei rauemi ki roto i ngā kura, ngā wharekura me ngā kōhanga reo huri noa i te motu. Ahakoa pukapuka, kiriata, putanga ā-ipurangi, mēnā he whakaaro auaha tōu, tukuna mai he tono. Hei te waru o Mahuru te wā kati. Mō ētehi atu kōrero, tirohia tēnei pae tukutuku.